Arkadaşlar ben Araba bugün bizimle kötü geldi Şerafettin yani Sherlock Holmes'la oyunumuzun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bugün Şerafettin'de ne yapacağız? Arkadaşlar bu arada yeni uyandım. O yüzden sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Ben hemen videolarım da izleyicilerime bir video çekeyim dedim. Neyle gelmeyeceğiz? Geçiyoruz işte. Ben gözüm çok mahvolmuş, onu siliyorum arkadaşlar. Ben araba biraz ramana kumardayım ki kayıramana yanayım ki uyumam yine de kalsın aman arkadaşlar hemen geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sıkıntı oldu da o yüzden bir durdurdum videoyu. Yanlışlık oldu ya. Şerafettin zorluyor. Arkadaşlar ben bu arada bir sürü film indireceğim. Ben Şerafettin diyeyim ya. Bu videodan sonra yeni bir tane oyun indireceğim. Ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Oyunu da oynamayacağım. Başlayacağım. Şerafettin yüklenecek. Ondan sonra ben oyun oynayacağım. Öyle yani. Bu video bir 5-10 dakika olacak yani. 5 dakika diyelim. Video 5 dakika falan aynen. Ben 5 dakika yapacağım arkadaşlar. Ha bu arada videoya 50.000 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar ama yorumlarda şöyle yazmayın. Yorum ama ben para kazandırıyor. Hayatta yorumlarla ben böyle bir şey görmek istemiyorum çünkü yorumlar bize veya bana yani sadece bana para kazandırmıyor arkadaşlar. Yorumlar bana para kazandırmıyor. Oyun sevincimi kazandırıyor size. Yani Eren Usta'ra. Tabii daha abonem var mı bilmiyorum. Ama yeni açtım bir de. Daha hiç kimse beni izlemiyordur. Herhalde yani. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar kediyi de yakaladık. Ama o ne dediğini ben anladım. Anladınız siz onu. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir like videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.